Nuummi qaqqat ilaat ukkusissat alianartumik ajutoorfioqqippoq. Angut qallunaat 57-inik ukiulik qaqqasiortilluni arfininngormat quaannermi kingorna nakkakattarpoq. Aqqunarsimaninilu toqqutigalugu. Qaqqasiorfiusorlu piffissap imaalinerani ulorianarluinnarpoq. Sinaani pisooraanni sisoorluni uniffissaannaajuara ulorianartorujussuuvoq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinissamut piumasaqaatit suliarineqarnissaat pillugu Naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond siulittaasoqarfimmilu pisortaasimasoq Svend Hardenberg SMS-ikkut attaveqatigiittarsimanerat apeqqusernartuusoq nunatsinni Transparency Greenlandimi inatsisinik ilisimatuutut suliaqartuusoq eqqartuussisorisorlu naliliivoq. Suliaq pillugu allatut attaveqaqatigiissimaneq nassuiaammi erserpoq. Så ser det ud som, at departementschefen Siulittaasoqarfimmi pisortaasimasoq nassuiaavoq attaveqaqatigiinneq ilaatigut SMS-ikkut ingerlanneqartartoq Naalakkersuisunut siulittaasup iluarinerummagu. Attaveqariaaserlu eqqartuussissuserisumit apeqquserneqarpoq. Er der ikke nogen regler for, hvordan det går? Namminersorlutik Oqartussani suliunnaarnermi aamma Naalakkersuisunut siulittaasuunnaarnermi matakuassarinnginnami attaveqarsimanerit tamaasa piginnarneqarnissaat anguniarlugu. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaaneqarnerani nunatta ukiumut 200 millionit koruunit annaasassavai. Taamatullu Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut 2,4 milliardit koruuninik naleqassangatinneqarpoq. Taamaattoq Aleqa Hammond Naalakkersuisut siulittaasuujunnaareernermini suliamut tunngassuteqartunik pappialanik angerlarsimaffimminiititaqarsimanera inissaminiissorineqanngilaq. Hvis man har dokumenter liggende derhjemme. Suliamut pingaaruteqartumut tunngasunik pappilianik angerlarsimaffimmiititaqaraanni suliunnaarnermi utertinneqartussaapput. Asuliinnaq angerlarsimaffimmiititaqartussaanngilaq. Mailimuiluunniit nammineq pigisami. Namminersorlutik Oqartussani tusagaluarput. Pappialallu taama pingaaruteqartigisut Namminersorlutik Oqartussanut apuunneqarsimannginneri apeqqutinik arlalinnik pilersitsivoq. Skriver bare en eller anden Soorunami suliami inuttat pingaaruteqartumik inissisimasut upperissanerlugit nalunarpoq. Ilumut suliami tunngasut tamaasa tunniutereerpaat. Taamatullu Namminersorlutik Oqartussanit ersarissunik maleruagassaqartariaqarnera ujartorneqarpoq. Når man stopper som enten formand for Naalakkersuisut eller Naalakkersuisut siulittaasuuttut imaluunniit Naalakkersuisut ilaasortatut unikkaanni taava suliamut sunulluunniit tunngassuteqartut pingaaruteqartut angerlarsimaffimmiisinnissaannut tamarmik Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqassannginnamigit. Naalakkersuisunut siulittaasuusimasoq Aleqa Hammond nassuiaatip imarisai tusaatissatut siullugullu oqaaseqarusugani KNR-imut nalunarpoq. Siulittaasoqarfimmilu pisortaasimasoq Svend Hardenberg nipangiussimasussaatitaagami oqaaseqarsinnaannginnerarpoq. Demokraatit sinnerlugit qinigaalluarsimasoq Nivi Olsen Demokraatit siulittaasussarsiornissaannut atatillugu sassarniarani nalunaaruteqarpoq. Demokraatit siulittaasumik nutaamik februaarip ulluisa 13-ianni qinersisussaapput, siulittaasussatullu qineqqusaartoqalereerpoq. Demokraatini siulittaasuugallartoq Randi Vestergaard Evaldsen aamma Justus Hansen sassarniarlutik maannamut nalunaareerput. Umiatsiat mikinerit kivisimasut Arctic Prime Production A/S igalaajaqqasoq sanaartorfinni atortut teqqakaaleraluarsimasut. Tamakkuupput sapaatip akunnerata naanerani anorersuup Qaqortoq aqqusaarmagu kingunerisa ilaat. Annerusumilli ajutoortoqanngimmat qatserisartut politiilluunniit suliakkerneqarsimanngillat. Anorersuavissorporli. Anori sakkortunerpaaffimminiimmat 63 knupimik sakkortusisoqarsimasoq tassa sekundimut meterit 32,5-inik sakkortussuseqarsimasoq Danmarkimi silasiorfik DMI nalunaarsuisimavoq. Københavnimi Universitetimi eskimologimik Issittumilu pissutsit pillugit ukioq manna sipaarniartoqartussanngormat qinnuteqartoqarsinnaajunnaartoq nalunaarutigineqaqqammerpoq. Tamannalu akerliuffigalugu ilinniartut ammasumik allaaqarput. Oqaatsit, kulturi inuiaqatigiinnilu pissutsit pillugit eskimologimik arktiske studiamillu ilinniartoqartaraluarpoq. Qinnuteqarsinnaajunnaarnerlu akerliuffigalugu Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen ilinniartitaanermut ministerimut Esben Lunde Larsenimut apeqquteqaateqarpoq. Taavalu avannarpartissaagut. KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jeremiassen kattuffimmi siulittaasutut ingerlaqqippoq. Tamanna Ilulissani immikkuittumik sapaammi ataatsimeersuarnermi aalajangiunneqarpoq. Taamaalilluni taasisinnaasut qulingiluaasut tamarmik Siumumeersoq Palle Jeremiassen allamik unammillerteqanngitsoq siulittaasutut qinerpaat. Siulittaasoq ingerlaqqiinnartoq kattuffiup qitiusumik allaffia Nuummiikkunnaartussanngorpoq. Taamaattoq allaffeqarfik imaluunniit allaffik pingasunut aggulunneqassanngilaq, sulili sumiissanersoq aalajangiunneqanngilaq. Qitiusumik allaffeqarfimmiit, tassa Nuummiit kilometerinik 560-inik ungasissusilimmi immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarpoq. Soorlulusooq ersersinneqartoq Nuuk qitiusumik allaffeqarfittut inissisimajunnaalersoq. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mit ilaasortaajunnaarnerata kingunerisaanik qitiusumik allaffeqarfik Nuummiit allamut nuunneqartussaavoq. Qitiusumik allaffeqarfiup nuunneqarnissaa piffissami sivisuumi oqallisaavoq. Ilaatigut piumasarineqarluni allaffeqarfik pingasunut aggulunneqassasoq, ilaasali allaffeqarfik nukittuinnassappat ataatsimuuginnarnissaa innersuussutigigaat. Tamannali ippassaq aalajangiiffigineqarpoq. Tamatta isumaqatigiippugut, partiit apeqqutaatinnagit, kommunit apeqqutaatinnagit, tamatta nukittuumik ingerlaqqinnissaanut oqariartorpugut. Taanna isumaqarpunga erseqqissarlugulu aamma erseqqissaanerusoq kommunit kattuffiat pisariaqartoq aammalu ingerlaqqittariaqartoq ataatsimoortumik nukittuujullunilu. Siulittaasunngortorli kisimi eqqissiallanngilaq. Ilernera uanga Qaasuitsup Kommunia eqqarsaatigalugu assut iluarisimaarpara. Nuannernerpaasarpoq partiit apeqqutaatinnagu apeqqutit pingaaruteqartut katersuiffiusinnaagaangata. Assigiinngitsorpassuarnik isumaqartarpugut tamatta, kisianni inernera qujanartumik massakkut tamatta isumaqatigiissutigaarput. Tullinnguupporli tassa qitiusumik allaffeqarfiup sumi inissisimanissaata isumaqatiginninniutigineqarnissaa. Marsip aallaqqaataa nallertinnagu KANUKOKA-mi siulersuisuusut aalajangiutissavaat qitiusumik allaffeqarfiup sumi inissisimanissaa. Borgmesterit pingasuusut tamarmik 33 procentimik qitiusumik allaffeqarfiup kommuniminiitinnissaanut periarfissaqarput. Soorunami tamatta kommunerput pingaartillugu aamma anguniagaqarluta sulisaratta taanna qularutigissanngilat. Soorunami uagut aamma isumaqataasorujussuuvugut uagut kommunitsinniissinnaanera, kisianni assortuugatta oqaloqatigiissutigisigut pitsaanerpaamillu aamma kinguneqarnissaa taamaalillugu angusinnaassagatsigu. Tassa massakkut KANUKOKA kommunit pingasuninngaanniit ilaasortaaffigineqarpoq. Oqarsinnaavugut tassa maaniissinnaanissaa kommunitta iluani 33 procentimik chanceqarpoq. Taamaattumik oqallinnerit takutissuaat sumi inissikkutsigu tamanna pitsaanerunersoq. Taanna aaqqissaqqaarparput aamma oqaloqatigiilluta, paaseqatigiilluta. Qitiusumik allaffeqarfik Nuummiit septembarip aallartinnerani nuunneqareersaaq. Akunnerup naanerani KANUKOKA kisimi ataatsimeersuanngilaq, sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiat aamma ataatsimeersuarput. Ilaasortat amerlanerulernissaat soraarnerussutissiaqalernissamullu ileqqaartalernissaat ataatsimeersuarnermi aalajangiunneqartut ilagaat. Soorlulusooq uuma assiliap takutikkaa Immami inuuniuteqarnerup atugassarititaasa ilamerngip. Sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiat ukiumoortumik ataatsimeersuarnerminni malittarisassat maannamut atuutut allanngortiterpaat. Ataatsimeersuarnermi Nuummiit, Ilulissaniit Saqqamiillu aallartitat peqataapput. Oqallinnerit eqimattakkaartumik ingerlanneqarput. Suliffik tassa imaq isikkiviliullugu. Aalajangiunneqartut ilagaat kattuffik amerlanernik ilaasortaqalernissaa. Uani ataatsimeersuarnermi eqqaaneqarpoq annertusarneqassasoq uuma 16 ingerlanerani, maanga avannamut kattuffimminngaanniit saqqummiiartortoqassasoq ilaasortassarsiutigaluni. Aamma utaqqiinnaramik avannaata tungitsinni, taamatut peqatigiiffimmi aallartitsinissaq kattuffiata taanna ilaasortanngortussanik. Ataatsimiinneq akunnernik qulingiluanik sivisussuseqarpoq. Pingaarnertut oqaluuserineqarpoq utoqqalinersiaqalernermi aningaasaateqarfimmik pilersitsinissaq. Utoqqalinersiaqartinneqarnissamut. Soraarnerussutisiassanik katersilernissami tunisat 1 procentii utoqqalinersianut aningaasaateqarfimmut nakkartinneqartalissasut aalajangiunneqarpoq. Aalajangerpaamik, ilaasortat, 1 procentimik suliaq ingerlassasoq. Taava kattuffimmi suliaq kissutigineqartoq. Soorlu tunisinermik 1 procentia peerlugu. Taava taanna kattuffiit suliarissagaanni. Taava suliaq ingerlatissavarput. Siulersuisuni ilaasortaqassaaq. SKAP 2013-imi pilersinneqartoq 250-it missaannik ilaasortaqarpoq Ilulissanilu allaffeqarluni. Taavalu arfininngormat pisumut alianartumut saassaagut. Angut 57-inik ukiulik Nuummi ukkusassani nakkarpoq aqqunarsimaninilu kingunerisaanik toqqutigalugu. Angut qallunaaq Nuummi najugaqarlunilu suliffeqartoq arfininngormat ukkusissani qaqqasiortilluni toquvoq. 57-inik ukiulik ukkusissat qaavaniit ammukarnermini quaassimavoq nakkarlunilu. Ajutoorneq ualikkut nalunaaqutaq sisamat missaani politiinut nalunaarutigineqarpoq. Selve uheldet, som vi får anmeldt det, det er jo Ajutoorneq nalunaaqutaq marluk missaanni pisimasoq ilisimatinneqarpugut. Angutip tappavani ajutoornermik takunnittup mobilia sarfaqarsimanngilaq ikiuinissaminullu periarfissaqarsimanngilaq. Taamaammallu ikiortissarsiorniarluni ammukarniapallassimavoq. Angutip toqusup ukkusissanut majuarnermini angut alla qummukalersoq naapissimavaa. Tamatumalu kingorna qaqeqatigisimallugu. Qaqqalli qaavaniit ammukarnerminni marluullutik tulleriiginnarlutik quaasimapput. Nuummi qatserisartut pisumi alianartumi arfininngormat annaassiniaqataapput. Massakkut aput aajusariarluni manngerteqqinnikuugami taavalu quasatsilluni sinaani pisooraanni sisoorluni uniffissaa naajuarami ulorianartorujussuuvoq. Iluamik atortoqanngikkaanni tassa soorlu kamippanni kukiffaat imaluunniit qaqqani, tassami qaqqasiutinik atortoqanngikkaanni ulorianartorujussuuvoq. Angut 400, 500 meterit nakkarsimasoq nalunaaqutaq arfernup qaangilaarnerani Issittumi sakkutooqarfiup qulimiguuanit toqungasoq nassaarineqarpoq. Og vi har afsluttet sagen herfra med, at det er en ulykke. Ajutoornertut isigaarput, suliarlu naammassisutut isigaarput. Inerniliivullu nakkarluni ajutoornermini aqqunarluni ajunaarsimasoq. Ukkusissanut qaqqasiorsimasunut ukiumut qulit missaanniittunik annaassiniartoqartartoq Nuummi qatserisartut aamma ilisimatitsipput. Iranip aningaasarsiornikkut nunani tamalaani immikkut ittumik iliuuseqarfigineqarnera atorunnaarsinneqarpoq. Tamanna pivoq Iranip atomi pillugu isumaqatigiissummi piumasaqaatit naammassineranik nunarsuaq tamakkerlugu atomip atorneranut nakkutilliisoqarfimmit suaarutigineqareersorlu. حقیقتاً یکی از برگ‌های Isumaqatigiissut nunap oqaluttuarisaanerani pisut kusanartut ilagaat. Atomi pillugu pisinnaatitaaffeqarnerput nunanut pissaanilissuarnut akueritinnissaa isumaqatigiinniarnermi iluatsipparput. به رسمیت بشناسند. Poorskisiortarnermi piffissap ukiup tamaasa allanngortarnera atorunnaarsillugu ullormi aalajangersimasumi poorskisiortarnissaq Paave Fransip eqqarsaatersuutigaa. Poorski upernaleqqaarfimmi qaammat siullermik ulikkaaqqareeraangat sapaatip siulliani ukiut hunnorujulikkaat sisamaannili malunnartinneqartarpoq. Marsip ulluisa 21-anni upernaleqqaarfiusarpoq, ullulli 29.30-lluunniit aatsaat qaangiukkaangata qaammat siullerpaamik ulikkaartarluni. Taamaammat marsip ulluisa 22-ata aprilillu ulluisa 25-ata akornanni poorskertarpoq. Poorskertarneratali ukiut tamaasa allanngortarnera Tuluit Nunaanni Canterburymi biskoppiunerup naammagilerpaa. Taassuma aviisit ilaannut The Independentimut oqaatigaa poorskisiortarnerup aalajangersimasumik ulloqartinneqarsinnaanissaa pillugu Paave Fransi oqaloqatigisimallugu. Ullormi aalajangersimasumik poorskisiortoqartalernissaa ukiut tallimat qulillu akornanni eqqunneqarsinnaassasoq oqaatigineqarpoq. Taavalu kujavartissaagut, tassa Kujataani isarualerisussaaleqineq Nuummi isarualerisut atorluarpaat. Kujataani isarussat Sisimiunut nuunnerisa kingorna isarualerisut ilaat Kujataanukallattaalerput, pisariaqartinneqarporlumi. Nunatsinni isarualippassuit allat assigalugit Olgannguaq Lystrøm isaruaqarpoq. FC. Kujataanilu isarualerisoq amigaataavoq. Amigaataaneq malinneqaaq eqqarsaatigalugu isarualerisoqarnikuunera. Napilerpoq. Malinneqaaq. Soorlu uanga isarussat sivitserput aserormata. Taava imaaliallaannaq ornitaqariaannaananga. Isaruartornissaa utaqqissanerlugu imaluunniit. Nunatsinnimi amerlaqisut isaruaqarnerat. Ataatsimik isigalugu. Isarualerisup aamma maluginiarsimavaa. Kalaallit amerlaqaat isaruallit. Tassa naluara soorunami Europami allamik sanilliullugu qanoq innersoq, kisianni immaqa uagut kalaallit ataatsimuukkannut imminut oqangajapput nalunngeriaratta taava misiginartarpoq aap amerlasoorpassuit isaruanik pisariaqartitsisut. Isarussammi aamma innarlersinnaasarput. Assorunnartutut, tassa inissisimanera eqqarsaatigalugu assorunnartutut inissisimatikkakkut. Assigiinngitsualugit isarualerisumut saaffiginnissutigineqartarput. Equngasut, skrueiarnikut, nutaanik isitaligassat, sakkortussai immaqa allanngorsimasut, nutaavinnik pisarniarput. Tassa nutaaniit iluarsaassinerlu, linsitaarniallu. Kujataanilu isarualerisuerunnera. B T E Profil Optikkimiit maluginiarneqarpoq. Soorunami malunnarpoq amigaataalernerusoq. Tassa taamaalilluta mangakulanerulerpugut Qaqortumut imaluunniit Kujataanut. Profil Optik Sisimiuni Ilulissanilu immikkoortortaqarfeqarami. Illerpaat pingajut taaguinnissaat. Qaqortumi aamma immikkoortortaqarfeqalerusukkaluarpoq ataatsimilli aporfeqarput. Kisianni tassa siunertarivarput qangalaarluta maani ammaarusulluta. Kisianni isarualiortut kalaallit ikikkamik aporfigeqqavarput. Neriuppunga piviusunngorumaapput. Uaniikkumut qanoq ippa? Nutaanillu isaruartaarniaq isaruartaarsinnaanngorpoq. Iluaqutigivara, paasivara isikka sakkortusussai uku isarussanik eqqarsaatigalugit allannguuteqarsimasut. Imaallaat periarfissaqarpugut isarussitaasernissaanut. Iluaqutaapput. Pisarnitsitut silamik ilimasaarut Dorthea Johansenimit saqqummiunneqalerpoq. Uaguttaaq nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.